Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Dina, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa atawen nga agayan ayat kami kini Bernard. Ngem adda na aramid ko ang nagbabawyak iti husto. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Dina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Imbagak matankan ka, adi na kung sarungkaran dito'y balay, Bernard. Apay ka di adi ka makaaw-awat. Anya ka di tinagbasulakan ka, Dina. Taapay akas takamatan kanya. Saan kan ngay ayatan? Isa arumwarkan. Anya? Nang nagmutimbagak, pumanaw kan kat saan kan nga agsubsubli. Dina. Ala, tumakder ka ditan tarumwarkan. Sige, nuday tati ko nam. Kat anya nga ruti kayat asawan da ito eh. Aguin na swastan? Wan! Naglawag mo ti kayat ko ang mapasamak saan ka di? Agwin na swastan! Sige, Victor. Agkape ka pa'y. O sige. Kaya't ko titimpla ma. Agyaman, nak. Dina. Kaya't ko adang ganti sungbat mo. Ay ayatan nak kadimatlaang. Sige. Sungbatan kan. Wan! Sungbatan kan. Yes! Agyaman hak! Naragsak ka. Gaput ay ayatan ka. Nga uray inaunaak ngam itisi ka. Anya ko ma. Agyaman, nak. Wan gayam. Ni Bernard. In-break mo ka din. Wan, naamiris ko asi kagayam ti kayat ko. Saan ani Bernard? Hay, nagado ang masabat ko. Si kapay laeng mat. Talaga ka di adina kon kayat ang makita. Dita ka man laeng eh. Mabit lang. Sigurado ka di adina kon ayatan. Dina. May sa atawuntan nga agayan ayat. Ngam imbrik nakmatan. Saan ka nga rudan nga ay ayatan? Sige. Awan mabalin ko. Sige, inakon. Ingkalaang. Ay, nagado ang masabat ko. Ngam apay asik kapay. Oh, nang yugak iti merienda ta. Kung adamutan inumunta. Oy, friend. Nakasaritak ni Bernard. In-break mo ka no? Wan, Mas dahawakin ka. Iti anya rason. basta nagbao matlatan ti panagayat ko kan kuana. Ngamin, ni Victor matan ti pakariknaak iti ayat. Sinayang mo ni Bernard. Nakasingsing pat abaro. Saan ko nga rod nga ay ayatan? Ita, insukat mo kini Victor? Gapo ka dita natataurbasit ngam ni Bernard? Wan, Ala, makaammo ka. ay ayatat ni Victor. Natimtimbang tiriknak kan kuana ngam ni Bernard. Ala, no kasta di kayat mo, makaammo ka. No kasta, agkalay sa kayaon. Wan, Lola. Kasta tinagsaritaan mi ka ni Victor, Lola. Yala, makamo kayaw. Adamot kit di baboy ko ang maparte. Lola, adamat basit urnong ko. Uray siyak, Lola. Adamat ornong ko. Umdas nga ramatan mi ngagkasar ka ni Victor. Mala, agkalay sa kayon no day tati kayat siyaw. Dina, naragsak ka di matlang iti kalay sata. Siyempre, naragsakak unay. Kat
Dito'y tanbalay mi kan ni Lola nga agnaad. Tasaan mo't amabalin a panawak. Wan, amok dayta. Ngam, kasano ni nanang mo? Kunana nga ijay tabalay yung agnaad. Awan mabalin na. Kaasimat ni Lolam no panawan tang agmaymaysa. Agyaman ako unay, Victor. Tamaawatan. Wan, maawatan ka. Taay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat, Victor. Ala, maturog tan. Tamariknak ti banog ko iti kinaado ti nasikaso ta itay aldaw. Saan mo't nga adunay ti inimbitaran ta iti kalaysata? Nabanog aklat ta. O sige, maturog tang arudan. Di na. Bala, mangad kayon. Nagluto ako. Wen Lola, rumor kami ita. Ingkam ijay laon yun. Laon yun. Wen Lola, agawid kami matlaang inton malam. Ingkam ila agaliwak sa ijay baybay. Di ka agdanag, Lola. Adan to pa sa lobong mo. Mala, agan anad kayo nga rod. Sige, mangan kayon. Tapno makarobwat kayo. Wow, nagmayat dito eh. Kita am ti daluyon. Ay, nagmayat. Wan ngagpaiso. Talaga amayat dito eh. Maliwliwa ka dito eh. Amam ka di, Victor. Nakaragragsakak ita. Gaputa si katikadua. Uray siya. Naragsakak man. Nagkalaysatan. Katsapay kuma, tasaan kantong agbaliyo. Ikarik, di na. Sa anak tong agbalbali. Ala, intaro din aglangoy. Ag-enjoy ta, Victor. O sige. No kayat mo, maturog tan dito eh. Kat agawid tanton inton bigat. O sige, no day tati ko na, Victor. Ay, una yan. Di pa ininawan tinanganan nyo, mat. Ne, kunak no naginaw ni Victor. Taglablabaak mo't ngamin itay, Lola. Manon abulan nga agdenden na kayo kasagasawa. Ngam kas kay beng. Ni Lola mat. Jay asawam. Nakasadsadot. Di na pa'y maisimpa, ultimo bado na. Ay, matayak adagos no kastoy laang. Lola. Ingkayag yan, iji balayda. Tadyak kaya tamakit-kita ti kinasadot na. Anya? Urayag may sa akon ditoy. Basta sa anak ang ma-stress. Ni Lola mat. Ay, pudno ti kunak, di na. Ay, sadot ti asawam. Di pa'y tumulong iti trabaho diti balay. Uray mabisinan, syaklat ta ti baon na ngaglutaw. Ay, Jak pa'y nakita ang nagtrabaho diti balay. Uray la kumagsakdo iti paglutaw. Si kamot amin ti agunggunayan di na. Akas lawan asawam. Lola. Nala, ingkayag na di balay da. Tapno makita dagiti dadakkel na. No kasano ti kinasadot na. Nanang, dito'y kami nga agnaad. Taapay, pinapanaw na kayo ni Bakit Angge? Saan nanang? Ngam nagsaritaan mi ka ni Victor, adito'y kami mat nga agnaad. Nasaya at tapno adda katulungak nga agtrabaho dito'y balay. Mas dahawak nga main. Taapay nga ijay balay yung tinagnaadan nyo. Ah, nanang. Ang kangarudan dalusan jay silid ko. Taijay kami nga agsilid. Ay! Sana siya tibaw niyaw! Ay, Apay! Asino kayo dito'y balay, Bisita? Agtrabaho kayo! Saan asyak ti pagtrabaho niyaw? wan nanang, da kaming tagdalos. Pasensya kayo lakuman iti na ibaga ni Victor. Victor, isimpamon dagita kawusta. Tulungan nakmutan itayak pa'y ngagdaldalos, ngam di kamot tumulong. Ag-cellphone kamot laktaditan. Masadutak, sikalatan.
Ay, O sige, agawa amon. Taing kagluto, mabisina kon. sikan ate agluto, ta siya kon ti mangisimpa kadagiti kawusta. Darasam git di. Taing kagluto, tani, mabisina kon. Hoy, Dina. Anya ka di tinararamid mo? Tadi ka nagsakdaw. Agtugtugaw ka kadilatan, ah? Madamdaman to ko man nanang. Sangsangpot ko manipod iti trabaho kat nabannuga. Kat kano ka nga rod nga agluto? Inton nasipngetan? Sige, tainak pa'y agsakdo nga rod nanang. Kasta, di ka agsadot-sadot dito'y balay me. Tawan katulong mo dito'y. Nanang, Ala, aggunay kan! Inkag-sakdo, tagluto kan! Oy, Dina, kumusta? ay, si kamot gayam, Sharon. Taka lang ang makita. Wan, busy ak ngamin iti trabaho. Kan busy ak matan iti balay da Victor. Ha? Busy ka EJ Balay da Victor? Kasano ta? Si ka amin ti agtrabaho? Wan nga rod. Ngaman niya ngay, awan mabalin ko. Amom ka di, ilaba ak pa'y ida amin. Ay, friend. Nagaduda EJ pagserbihan. Duwa ti kakabsat ni Victor. Plus, dagiti dadakkel na pa'y. Wan nga rod, friend. Kita ang man talangang losyang kan. Ha? Kasta ka di? Kahasi ka mo. Agsubli ka lang ng EJ Balayo. At least, agmaymaysa ni Lola mapagserbihan. Napanunot ko mat nga rod daytan, friend. One friend, kasta ti aramidam. Kaasi ka laang EJ Balay da Victor. Dina, jak kayat tagsublay jay balayo. No kayat mo, si kalatan tagsublay. Anya? Wan, sa anak ngagsublay jay balayo. Jak kayat ti panagkuskusilap ni lulam. Amom ka din no apay akos ko silapan na ka ni Lola. Ngamin, nakasadsadot ka. Dayta ti rason no apay anak ko nana adito'y tanbalay yung agnaed. Tapno makitkita dagiti dadakkel mo ti kinasadot mo. Ngam, awan mat gayam bibiyang dano sadot ka man. Kat ti madi, siyak amin ti agtrab-trabaho diti balayo. Ultimo kawas dagiti kakabsat mo, siyak pa yan ti mangilaba. Oh, sige ah. No saan ka makaanos? Di agsubli kay jay balayo, kat agsina tamatan. Anya? Wan! Iti ka nitong agsubli kay jay balayo, kayat nasawan, agsinatan. Isong agpilikan. Agawid kay jay balayo. Weno, agnaad kalagta dito'y balay may. Ay, bayamon ti asawam. Hay, no amukla ko maakas jay. Sa anak ko man nga imanogot anak ki asawa ka kenkwana. Lola. Ay, di kag sangit. No ay ayatan na ka ti asawam. Surutan na ka. Ay, naimbag pa'y ni Bernard. Tanagagat nga agardeng. Ita, agpatpatakderan iti kabukbukudan na abalay. Yamin, nagagadunay. Ay, di pa'y laiso tinakiasawaam. Lola. Ngimala, sapay la kumatag balbaliw ni Victor. Kat aggagat matan. Ni Bernard, ti masabat ko. Kumusta, Dina? Kwa, nasaya atlat ta? Ne. Apa kimutong ka? Ha? Kwa, Bimakat pa yung tarupam. kasta ka di? Bernard, Oh, apay. Anya ti parikot. si kalakuman, Bernard. Si kalakuman. Ha? Amom ka di. Nagdakal ti babawik no apay nga in-break ka di. Anya? Si kalakuman, Bernard. Nalabit. Nagsaya at kumaitan ti biyag ko. Nalpasan ti ami. Nagkalaysa kayon ka ni Victor. Ngam nagsina kamin. Dina. No anyaman ti parikot yun. Ornusan nyo.
Sobra ti kinasadot na. Siya amin tagtrabaho iti balayda. Isa pimanawag ijay. Oray na banog ka nagapo iti trabaho. Siya pala ti agsakdo ka nagluto. Anya? Dagiti kakabsat na. Agsel-cellphone later aramidan da. Dagiti mo't naganak ni Victor. Day talagur uray iti maidasar ter aramidan da. Ano sam Tay suda mo tinakaikamangam. Diyak kayaton ti agsubli di balayda. Oray agsina kamin ka ni Victor. Tatalagamot ngagbabawi ak anak ikalay sa kankwana. Saan akasta, Dina? Da kayo tinaituding iti tunggal maysa. Isong agsarita kayo anasayaat. Kat baliwan yu ti mangrugi. Iti kasta, saan ang madadaal ti pamilyayo? Bernard. Kasaritam ana imbag ti asawam, Dina. Imayak, taada ko maumay ko ibagakan ka, Dina. Amangan ngamin no agsakit tinakam mo kanyak no maamuam. Anya day ta, Sharon? Agkalay sa kamin kini Bernard. Anya? Makita ngamin a responsable at tao ni Bernard. Day tati kayat kukin kwa na. Nasaya at ti ugali na. Kan, nagagat pa'y. Kasta ka di. Sapay ko mata saan nga agsakit tinakam mo kanyak friend. Saan? Uwan, saan nga agsakit tinakam ko kan ka, Sharon? Kan may sa, awanan karbang kan ko na. Tadamot ng asawak. Day talaan ta talaga at agisayang aglaunay ni Bernard. No kumaiso tinakikalay sa ak, saan kumakastoy tinagbanagak? Dina? Kat naragsakak parakan ka. Gapot agkalay sa kayo gayam. Kat saan kantong agbabawi ang makikalay sa kankwana? Uwan, Dina. Pudnot ako nam. Sa anak tong agbabawi ang makikalay sa kini Bernard. Kablaawan ka, Sharon. Aging gaita, agnanaadak ije balay mi kini Lola, kat agnanaad met ni Victor ije balayda. Gaputa talaga adyak kaya ti makipagnaed kadakwada. Kat ita, impamay saklatan ti trabaho. Kastan, ket agyaman na. To'y pagayam mo, Dina. Dina pagayam ko, agyaman na iti daytoy apakasaritaam. Nagkalay sa kayon kini Victor. Ket nasaysayaat no urnusen nyo ti relasyon nyo. Panunutan nyo no kasano agsubli ti sigod aragsakyo. Da kayo adwa ti mangsulbar iti dayta. Ngam no kasapulan nyo ti pamagbaga dagiti ninang ken ninong yo, umasidag kayo kadakwada. Barang iti pamagbagada ket makaamiris ni Victor. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Adina, Adinan Inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.